Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, joto Kaubru khupo naisao ye tongnai rao, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Tini nang buskang wo khupo tuibimo khe bo sei. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. Tiprasa kusung kusung thangnai ba Roman script ni bagwi demand khaima jaga dol le phai bai di. Tiprasa kusung kusung thangnai ni bagwi Roman script demand khaima jaga dol le dol le phai bai di. We want justice. Justice, justice. We want. Chini Roman script chwng nango, chwng tongmani bagwi hwnkha khe chini kok bai chwng porimani, chini kok bai chwng swrwngmani no se chwng bui sisungno dadi sinai hwnkha khe bomo hai khe chini Roman script ni chwng thinango chwng bomo hai khe chini generation bwskango thangnai. Boni bagwi ni chwng choba ma khlaio. Bwskango chwng bomo hai khe chwng thwngjagwi tong. Joto chini Tiprasa rok uansuk bai sidi, khasi bai sidi. Chwng bo chini kok samani, chini mani kok no poito se bui sisungno dagi sinai, phwrwng sinai, hwnkha khe bahai khe wng sinai. So boni bagwi ni chwng Roman script ni bagwi chwng omo tini ni choba Government of Tripura tei Government of India bo khnalang khe, tei silang khe, chini Roman script chwng bwswk jora tei nangwi tong, chini thinang ni bagwi, chini generation ni bagwi chwng bwskang jora tei nangwi tong. Chwng joto sawi mano, chwng Roman script kwrwi sara, chwng porwi maya, chwng buji maya, tei alka kok bai chwng sawi maya, chwng porwi bo maya. Je muchung mani chwng Roman script bai no porinai, chwng Roman script bai no swinai, Roman script bai no chwng swrwngnai. Bwskang tei nahingmo tang tong. Omo ni Roman script no chwng kwbangma rok no chwng protest khai pai, rally khlai pai. Tasuk jora tei chini solution maya kho. Ronai, ronai, ronai hinwi sajagwi tongo. Hai phano bwskang dino tongmano chwngno Roman script Roman dini thangya khe chwng hunger strike khlai. O nirok tini Roman script khaimani jaga, bomo jaga sai khna rwgwi. Omo thai kha Amarpur subdivision, omo Amarpur playground no chwng Roman script ni rally chwng khlai kha, peaceful rally khlai kha. No any violence, no anything like, chwng mungsa peaceful rally khlai mani kasu jora se. Paithak nini kisa sini. Nini sinimung. Ani sinimung ang Jamatia, ang TISF, Amarpur subdivision ni joint convener. Joto media friends no hambai. Chwng tini Amarpur town no sara Tripura gwnangwi je tini Roman script no twiwi choba ongkharwi kok sawi rally khai tongma hai, chwngbo tini haino Amarpur division no, Amarpur town no chwngbo rally khainani chwng ready wnglaijak. Oro phaisok phaijak joto senior leader rokbo tongo, rwng swngnai rok tongo, ang khoroksa khoroksa khe bumung buliya. Chwng tabuk omoni bagwi no chwng joto ni media ni bisingo ang kisa kok sanani muchungo. Chwng twma bai swinai, bahai khe swinai, bo kok bai swinai, bo script bai swinai, omo chini odhikar. Nwng swba bo, nwng omo bai se ma swinai hwnai, nwng swba bo omo bai se ma khainai sanai, omono chwng kunu mote chwng mani naiya. Nangla khe tini ni himboto kaisa ya, phainai salo omo hai rwng swngnai chwrai khonai joto bai chwng miliwi chwng independent movement hai khe ba chwng demonstration khainai, sitting demonstration khainai. Je Roman script no Kokborok bai, Kokborok ni Roman script bai chwng suriya sak, chwng or jaga no nang khe thwinai, omo hai chwng movement khainai bo chwng bwskango thangwi tongo. Boni bagwi joto sara Tripura ni Tiprasa rok je chwng swinai hinwi chwng je swithokjakmani Roman script bai, bono swinani bagwi oro kuno politics ta hadi, or jaga BJP, CPM, Congress, Congress, omo hai kuno ta uansuk di, je chini manthai ni bagwi je sanglai phro khe party no side o khe rwui chini omo nangmani hinwi chwng joto ago phaijak bai di hinwi media ni bisingtwi jotono no lukurokno ang kok jago. Hambai. Choba kota choli kha. Choba kota choli nai. Choba kota choli kha. Choba kota choli nai. Dole dole phai bai de. Dole dole phai bai de. Dole dole phai bai de. Roman script sanglai nai. Roman script nasi nai. Class 10 bai 12 exam board paper Roman script chalu ma khai nai. Class 10 bai 12 exam board paper tini OBC o Roman script chalu ma khai nai. Class 10 bai 12 exam board paper Roman script chalu ma khai nai. Ai Tipra sarkar husiar. Husiar, husiar. Ai Tipra sarkar husiar. Husiar, husiar. Ai Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Aro chini dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Aro chini dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. Chini matha ni bagwi chwng rally khaima jaga chwng kebo no kiri ya. Kiri ya, kiri ya. Chini matha ni Tini yo chung Kokborok, Kaubru language no chini Roman script bai khe tre official language, buskang wo chini porikha chrai rao ni tongo 12 board exam, akhe tre matric board exam o chini question paper no Roman script, English okhor bai, Engraji okhor bai chung ma khe nai, abo ni bo panda wo tini chung bikhub ong ye chini uklau wo, chini uklau wo taoh chrai rao bangma tongo, brao ni Bangla bai je Bengali okhor bai je ta khe omo, abo no chung kuno motei mane lamai ya, are bo panda wo choi dirgo bosor no chung sai ye phai ou, arphuh taoh jora dei yo chung mai ya kho, abo mai ya bo panda wo tini chung, abo no chung tui ye, tini chung rally khe mi se, are mi jodi se bo tini chini rally no mane ya ong khe, mane ya ong khe chung tre choba ktor chole nai, aro bo specially Kaubru, Kokborok language no joto no chung officially language khai ye, khe ye, mari nai, abo ni bo panda wo tini chini demand chung bo no sai bo panda wo tini chung dole dole khai ye taoh wo chung Tripura sorkar no ba India government no message ni jate chini porikha buskang wo tongo board exam, madhyamik board exam, akhe 12 final exam, chini kau Roman script bai khe Kaubru, Kokborok language no ma khe nai hing ye chung dabi sai ni. Asuh no. Tini Amarpur town no chini satro rao, bishesh kore dirgo bosor chini Kokborok Roman script no tui je sanlai tongmani, tabo se jora tui mai ya kho. Ei karone no tini satro rao joto no kha dujak. Buskang ni salo chung no daiti daiti no o Roman script no rinang thou. Tang buskang bo chini porikha rao tongo. Belai chini satro rao soinani osubida. Bangla script rao bo khe clear khe mai ya. Karon chini borok hingkha khe Kokborok bai soina khe sobcheye Roman script dorkar. Ei karone sara Tripura ni borok omo hai kheno chini je Kokborok Roman script no manani bagwi obo hai kheno dole dole khe tabo chung andolon khlai tong. Jodi se riya hingkhe agami dino bo jaga o thangwi chini choba sokno abo keu no abo nirdisto kwrwi, aboni bagwi chung poila khe obo party ya, obo hingkhe chini nangkukmani dophani bagwi ba jatini bagwi hingkhe Roman script nango. Hambai. Bosor, dirgo bosor no chung sai ye phai ou, arphuh taoh jora dei yo chung mai ya kho, abo mai ya bo panda wo tini chung, abo no chung tui ye, tini chung rally khe mi se, are mi jodi se bo tini chini rally no mane ya ong khe, mane ya ong khe chung tre choba ktor chole nai, aro bo specially Kaubru, Kokborok language no joto no chung officially language khai ye, khe ye, mari nai, abo ni bo panda wo tini chini demand chung bo no sai bo panda wo tini chung dole dole khai ye taoh wo chung Tripura sorkar no ba India government no message ni jate chini porikha buskang wo tongo board exam, madhyamik board exam, akhe 12 final exam, chini kau Roman script bai khe Kaubru, Kokborok language no ma khe nai hing ye chung dabi sai ni. Asuh no. Tini yo chung Kokborok, Kaubru language no chini Roman script bai khe tre official language, buskang wo chini porikha chrai rao ni tongo 12 board exam, akhe tre matric board exam o chini question paper no Roman script, English okhor bai, Engraji okhor bai chung ma khe nai, abo ni bo panda wo tini chung bikhub ong ye chini uklau wo, chini uklau wo taoh chrai rao bangma tongo, brao ni Bangla bai je Bengali okhor bai je ta khe omo, abo no chung kuno motei mane lamai ya, are bo panda. Channel nai ye tongnai rao no tre buskang video kta mai sanai bo panda wo nang krung ye tong di.